إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ n'iri no daama, a n'iri cabe lokaci wane kaŋ ga waafaku nda alhamiisa ciino, Annabi sallallahu alayhi wa sallam hijira kaŋ a te Makka ga koy Madina, a gonda jiiri 1438. Hando kaŋ se i ga ne Almuharram, a zaari 22ntha, Annabi sallallahu alayhi wa sallam hijira kaŋ a te Makka ga koy Madina, a gonda jiiri 1438. Iri na care kubay kwaara albarkanto ra kaŋ ga ti Kandi, Jamhuriyati Benin. Jingaray alformanto wo jine, wala ay ma ne jingaray albarkanto jine, kaŋ ga ti Masjid Ibn Taymiya. Iri alfaga kaŋ jin ga iri kuna hanney, a Sheikh Hassan Khalid, sahibu tasjilat. Irkoy ma kay bano da gomni, Irkoy ma ta kuna hanna kaŋ a toonandi iri ga, iri ma maa, iri ma ta, iri ma goy nd'a. Wo-din se iri ɲa-ka-fo-siney, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, hunkuna mawdu'o kaŋ iri ga toonandi care ga, nga no ga ti atharul zunubi alal fardi wal mujtama. Yaadin ga, ifo no ga ti Irkoy kutayaŋ, zunubey, i wane hasarawey kaŋ i ga te boro fo kulu ga, da al'umma kaŋ ra borey go, da borey go ga Irkoy kuta, masiiba fooyaŋ no Irkoy kutayaŋey din ga candi ga ka boro ga ni hinne. Wala laabo kaŋ ra ni go, masiiba fo no a ga candi ga ka a ga. Da Irkoy ba, mawdu'o kulu kaŋ iri ga care fongandi nd'a, iri ga a sambu no tira fo ra kaŋ Ash-Shaykhul Allama, kaŋ se i ga ne Ibnul Qayyim al-Jawziyya, a wane tira din ra, kaŋ se i ga ne Adda'u wad-Dawa. Zama hakiikatan, iri ga bukaata ga koy alfagey wo tirey cawyaŋ ga, iri ga bukaata ga koy iri ma care fongandi mo da alfagey wo sanney kaŋ i te iri se, hay kaŋ ga deeji nda zunubey, da aqiidey do haray, da hay kulu kaŋ day iri sariya, iri ga bukaata ga koy a ga, iri m'a bay. Wo-din se iri ga bay, masiibey kulu kaŋ yaŋ go anduɲɲa ra kaŋ ga du adamayzey, i asulo mana fun kala zunubey teeyaŋo ga. A wasa hinne iri se iri ma bay, masiiba wo kaŋ ra iri go anduɲɲa ra, da taabo wo kaŋ ra iri go, hay kulu no mana iri to ra kala zunuba teeyaŋ. Manti hay kulu se no Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabi Adamu ka aljanna ra, ifo ma ga? Taali kayna fo kaŋ a te, tuuri ɲaŋo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a ma si ŋwa a ga, a ŋwa a ga. Wane ga ti taalo kaŋ ma ga se Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabi Adamu ka anneema kaŋ ra a go kaŋ ga ti aljanna. Yaadin no Iblis, a darza to nangu kaŋ a go ga Irkoy gana no ga marga nda malaa'ikey. Zunuba ma ga kaŋ Irkoy ne a ma sujudu Adamu se, a wangu ga sujud. Wo-din ma ga se no Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'a laali, a n'a moorandi ga waadi nga wane suujo. Wo-din se iri ɲa-ka-fo-siney, iri ma bay Irkoy kutayaŋ, a gonda masiiba boobo yaŋ kaŋ a ga candi ga ka borey ga. Wo-din se a ga tilas iri ga iri ma mooru zunubey teeyaŋey. Zunubu kayney, wala i beerey, i kulu iri ma moorey. Wo-din se alfaga ga ne iri se kaŋ, وللمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة المضرة بالقلب والبدن في الدنيا والآخرة ما لا يعلمه إلا الله. Irkoy kutayaŋey, i gonda ce banda meero kaŋ i ga dira ga naŋ. I gonda daa jaasanteyaŋ kaŋ ga meeri, kaŋ ga te i ma boro jance. Daayaŋ kaŋ ga boro biney dorandi, i ga boro gaahamey dorandi, anduɲɲa ka simba alaahara. Yaadin ga zunubey hasaraw kaŋ i ga te adamayze se, boro kulu no si a me bay kala Irkoy subhanahu wa ta'ala. A go day i ra hirmanul ilm. Waati kulu kaŋ boro ga zunuba goy te, to, kulu a ga boro ganji beeray. A ga boro ganji ni ma du beeray kaŋ ga ni nafa. Zama araŋ ga bay Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, واتقوا الله ويعلمكم الله. Araŋ ma hamburu Irkoy. Da araŋ hamburu Irkoy, kulu Irkoy ga araŋ no beeray. Yaadin ga, والعكس بالعكس, waati kulu kaŋ boro mana hamburu Irkoy, ni go ga zunubey boobandi, to, kulu Irkoy ga ni ganji beeray. Yaadin ga, beeray wo manti kala annuura no kaŋ Irkoy ga jindaw nga bannya bina ra. Yaadin no Irkoy kutayaŋ mo, a ga beeray annuura tuusu. Wo-din se no lokaco kaŋ Imaamu Shafi'i a ka ga goro Imaam Malik jine. Zama iri ga bay Imaam Malik, nga no ga ti Imaamu Shafi'i alfaga. To, Imaamu Shafi'i, a wane beera, da a lakkalo, da a wane tabbatiyaŋo, a na Imaam Malik kayfandi. Da mate kaŋ cine Irkoy na no fahamay guuso. A ne a se, إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية. A ne, ay di kaŋ Irkoy na ni no, a jindaw ni bina ra annuura. Yaadin ga ma si annuura din daabu nda Irkoy kutayaŋ. Wo-din se Imaamu Shafi'i, a ga filli nga dooni fo ra, a ga ne, شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي. وقال: اعلم بأن العلم نور، ونور الله لا يعطاه لعاصي. A ne, lokaci fo te kaŋ nga go ga di kaŋ nga jarawo, a go ga baanu, nga dursayaŋo, a si ga te ga boori. Nga na nga heeni-heena toonandi ga koy nga alfaga din ga kaŋ se i ga ne Waki'. Ay ne kaŋ ay si ga ma ay wane jarawo booriyaŋo. Mate no alfaga, a na nga yaamar da, a na nga kande ga koy nga ma naŋ Irkoy kutayaŋ. Da day ni ga ba beeray, ma naŋ Irkoy kutayaŋ, kulu Irkoy ga beeray fonda dogonandi ni se. A ne nga se kaŋ ma bay kaŋ beeray wo manti kala Irkoy annuura no. Irkoy annuura mo, a si a no nga kutako se, kala boro kaŋ ga hamburu Irkoy. Wo-ne ni di masiiba no kaŋ Irkoy kutayaŋ ga candi ga ka boro ga, wo kulu kaŋ dumi no. Yaadin no a go Irkoy kutayaŋ masiibey kaŋ a ga kate boro ga, nga ti hirmaanu rizq. A ga boro ganji arzaka. Arzako day kaŋ iri kulu go ga kate ga tun a bande. Iri ga sungay, hala iri ra boro yaŋ ba si halalo no iri go ga ceeci wala harramo. Iri ya day ma arzaka margu. To, da day boro ga ba Irkoy ma albarka daŋ ni aloomaro ra, ma gaabu Irkoy hamburkomay ga. Zama Irkoy ne, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Boro kulu kaŋ hamburu Irkoy, sanday kulu kaŋ ra ni furo, kankami kulu kaŋ ra ni furo, Irkoy ga du ni se fattayaŋ do. Irkoy ga ni arzakandi nangu kaŋ ni si a miila. Yaadin ga, boro kulu kaŋ mo a gaabu Irkoy kutayaŋ ga, Irkoy ga a ganji arzaka. Mate kaŋ a ka hadiisi ra kaŋ go Musnad Ahmad, Irkoy diya ne, إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. Irkoy ga adamayze ganji arzaka, ifo ma ga? Zunubu fo kaŋ du a se, wala zunubu fo kaŋ a te se. Subhanallah. Yaadin ga iri ɲa-ka-fo-siney, iri ma kookari ga mooru Irkoy kutayaŋ. A go a wane masiibey ra, a go a wane taaley ra kaŋ a ga candi ga ka boro ga, Irkoy ma boro ganji arzaka. Yaadin no a go i ra, وحشة يجدها العاصي في قلبه بينه وبين الله، لا توازنها ولا تقارنها لذة أصلا. Alfaga ne a go a ra, waati kulu kaŋ boro ga Irkoy kuta, ni ga Bi maana, mooray yaŋ gar ni bina ra, kaŋ ni ga di sanda jandi kuuku no go nin da Irkoy gama ra. Kaŋ ni si ma bumbo Irkoy ganayaŋ kaani. Ni ga di kaŋ waati kulu da i ne Irkoy ganayaŋ ne, a ga sandi ni ga, a ga tin ni ga, kala day Irkoy kotoyaŋ day no ga kaanu ni se. Subhanallah. Yaadin ga wane wo, boro kaŋ fundo go baafunante, nga no ga maata wane wo se. Ni go Irkoy hamburko, ni go boro kaŋ ga kookari, kala ni ma ka ga zunubi goy fo te, kala ni ma ka ga taali fo te, ni ma di kaŋ barmayyaŋ te ni baafuna ra, sanda day boro kaŋ furo balaawu fo ra, sanda boro kaŋ furo kankami fo ra. Yaadin ga, iri ma kookari ga bay kaŋ Irkoy kotoyaŋ, a ga masiiba boobo candi ga ka boro ga. Yaadin no a go i ra, hala ga ka sohõ Irkoy kotoyaŋey, masiibey kaŋ i ga candi ga ka boro ga, nga no ga ti ta'siru umurihi alay. A ga ta ni misey kaŋ ra ni go, i ma kankam ni se. Hay kulu kaŋ ra ni furo, ni si du a ra dogonay. Hay kulu kaŋ ra ni furo, ni ga di kankami go ni se a ra. To, wane wo da a go ga te ni se, ma ni boŋ gune, ma koy ga di kaŋ hakiikatan masala go no. Yaadin no a go i ra, zulmatun yajiduha fi qalbihi haqiqatan, yahissu biha kama yahissu bi zulmati al-layli al-bahim idha adhalama. Yaadin no, bora ga gar kubay fo kaŋ a ga maara nga bina ra. Ni ga di sanda ni bina go ga bi, ni go ga di annuuru si ni bina ra. Hala a ma to sanda day boro kaŋ go kubay ra, kubay bi ra, ni ga di sanda day yaadin cine no ni ga ni boŋ gar. Hala Irkoy kotoyaŋo ma di ga to da bora nangu kaŋ a si bay bumbo wo fo, hay ifo no nga ga te nga baafuna ra. Bora ne a go day tabar-tabar, zama ifo se Irkoy kotoyaŋo a yagalam bina boŋ. Hadiisi go no kaŋ Irkoy diya bangandi, sallallahu alayhi wasallam, waati kulu kaŋ iri na adamayze ne Irkoy kuta, ni na zunubi fo te, kulu tombiize fo no i ga hantum ni bina boŋ. Da day ni ye ga Irkoy kuta, i ma ye ga tonton. Da ni na yaafa ceeci ga tuubi ga fanda zunuba, i m'a tuusu. To, da day zunubey di ga ba, i di ga ba, kala a ma to nangu kaŋ i m'a daabu. Nga ti raana din kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ne, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yaadin ga, iri ma bay, Irkoy kotoyaŋ nga no gonda annuura. Irkoy kotoyaŋ nga no gonda kubay. Irkoy ganayaŋ nga no gonda annuura. Yaadin no alfaga ne Ibnul Qayyim, wa minha anna al-ma'asi tuhinu al-qalba wal badan. A go masiibey kaŋ zunuba ga candi ga ka boro ga, zunuba ga boro bina, da ni gaahamo, a ga a yal'afandi. Ni gaahamo si gaabu, a ga yal'af, ifo se? Zama se Irkoy kotoyaŋ ba a ra. Ni ga ka gar gaabi kulu no si cindi bora gaahamo ra. Albarka kulu no si bora gaahamo ra. Zama ba ni ka ga bora gar baaliji bambata no kaŋ a gonda gaabi, amma ni ka gar hinfaani fo si a ra. Ifo se? Irkoy kotoyaŋ se. Yaadin no a go masiibey kaŋ zunubi ga candi ga ka boro ga, hirmanu ta'a, a ga ni ganji Irkoy ganayaŋ. Zunubi da a di ga ba ni se, da a di ga ba ni se, sohõ goy meerey ngey no ga kaanu ni fundo se. Goy hanney teeyaŋo nga no si kaanu ni fundo se. To, yaadin ga wane kulu masiiba yaŋ no, balaawu yaŋ no kaŋ Irkoy kotoyaŋ ga candi ga ka boro ga. Yaadin no a go i ra, wa minha anna al-ma'asi tuqassiru al-umr. Irkoy kotoyaŋ, a ga boro aloomaro dunguriyandi, a ga ta aloomaro ma zabu. Wa tamhaqu barakatahu wala budd. Hay kulu kaŋ ga ti boro wane aloomaro albarka, alfa a ga a tuusu ga ka. Ni ga ka gar kaŋ albarka si bora baafuna ra. Kama yazidu fil umr, fa inna al-birra kama yazidu fil umr, fal fujuru yuqassiru al-umr. Mate kaŋ cine Irkoy ganayaŋ, a ga boro aloomaro tonton, a ga albarka daŋ ni aloomaro ra, yaadin cine no Irkoy kotoyaŋ mo, a ga ni aloomaro zabu. Alfaga fooyaŋ ne, wane wo kaŋ i ga ne aloomaro ga tonton wala a ga zabu, boroyaŋ ne hakiikataray boŋ no. Maana da i ne misaali ga ni jiirey ga hima ga te jiiri 40, Irkoy ganayaŋo albarka, a ga ta Irkoy ma tonton, a ma te jiiri 45 wala jiiri 50. Boroyaŋ mo ne, la hay kaŋ i ga boonu nd'a, da Irkoy koddor kaŋ ni jiirey jiiri 40 no. To, amma Irkoy ga albarka daŋ ni jiiri 40 din ra, kaŋ boro fo kaŋ Irkoy ga no jiiri 80, a si hin ga goyo din cine te a ra. Yaadin ga ni di albarka ga ba gumo. Wane kulu sanda tontoni no ni wane aloomaro ra. Yaadin no, hala ga ka sohõ Irkoy kotoyaŋ, a go balaawey kaŋ a ga candi ga ka boro ga, nga no ga ti Anna al-ma'asi tazra'u amthalaha. Irkoy kutayaŋ, a ga ye ga a cinay zayandi no. Sanda Irkoy kutayaŋ ga Irkoy kutayaŋ candi ga ka boro ga. Nin kaŋ go ga Irkoy kuta da baji haŋyaŋ, misaala ga. Da jando mooru ni mana naŋ, to, kulu a ga to nangu kaŋ bajo din ga ni daŋ zina. Da jando mooru ni ga ka gar kaŋ da ni mana haggoy bajo din haŋyaŋo, a ga to da nin ni ga boro wi. Da a laala gumo, a ga to nangu kaŋ cine hino wo ni ga korte. Yaadin, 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 yaadin. A ma to nangu kaŋ za ni ga jingar, hino kala a ma to nangu kaŋ a na ni ka jingar. To, ni di wane kulu zunubu no kaŋ ga zunubu hay, da day boro duumi a teeyaŋo boŋ. Wa tulidu ba'daha ba'dan hatta ya'izza ala al-abdi mufaraqatuha wal khuruj minha. A ga to nangu kaŋ zunubu no ga zunubu hay ni se. Zunubu fo teeyaŋ kala a ma ni daŋ zunubu fo kaŋ waato ni si a te. Hala a ma ka ga to nangu kaŋ adamayze, ni si hin day ga mooru Irkoy kutayaŋ no. A si hin day ga te ni ma Irkoy kutayaŋ naŋ. Wo-din se a wasa hinne masiiba kaŋ Irkoy kutayaŋ ga te, mate kaŋ boro jine hanney ra afo ne: Inna min uqubati sayyi'a as-sayyi'atu ba'daha, wa inna min thawabi al-hasana al-hasanatu ba'daha. A go Irkoy kutayaŋ masiibey ra. Gurzugay kaŋ a ga candi ga ka boro ga, nga no ga ti a ga zunubi masiiba fo candi ga ka ni ga. Yaadin no a go gomney kaŋ boro ga du gomni teeyaŋ ra, a ga ni tutay ga koy gomni teeyaŋ ga. Moso-moso ni go ga gomni te, ni go ga te, moso-moso ni go ye ga tonton ga furo gomni fooyaŋ teeyaŋ ra, kaŋ waato ni si ga a te. Ya-cine no, hala ga ka sohõ a go Irkoy kutayaŋ, a wane masiibey ra, wa huwa min akhwafiha ala al-abd annaha tud'ifu al-qalba an iradatihi, fa tuqawwi iradata al-ma'siya, wa tud'ifu iradata at-tawba shay'an fa shay'a. A ne a go zunubey masiibey kaŋ i ga candi ga ka boro ga, wo kaŋ ga hamburandi adamayze ga, nga no ga ti a ga boro bina yal'afandi ga fun wo kaŋ a ga ba a ma te ga. Hari neeya, zunuba ga yagalam boro ga, ni ga ba ni ma Irkoy gana, ni ga di ni fundo si hin. Ni fundo ra haray, ni ga ba ni ma a te bo, a go ni anniya ra, amma zunubey kaŋ yagalam ni gaahamo ga, a si hin ga ta ni ma a te. Wane no ni ga di bora ma ne, ay wo, ay ga ba ay ma jingar bo, amma ay si hin ga jingar. Ba ay ga ba ay ma jingar, ay ga di kaŋ ay si hin ga jingar. To, ifo no na toora? Zunubey no ba gaahamo ga. Sohõ kala a yagalam a gaahamo boŋ. Haya kaŋ a ga ba a ma te din, a si hin ga a te. Wane kulu zunubi masiiba no. Hala a ma to nangu kaŋ, wa tud'ifu iradata tawba shay'an fa shay'an. Hino ba ni ga ba ni ma tuubi ga fun zunuba ga, a ga tuubiyaŋo din yal'afandi. Kayna, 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 kayna. Kala a ma to ila an tansalikha min qalbihi iradatu tawba bil kulliya. Kala a ma to nangu kaŋ tuubo din kaŋ ni ga ba ni ma te, a ga a foobu ga ka ni bina ra gaba daya. Hino nga neeya, ni si hin ga tuubi. A go ni niyya ra, amma ni bina ga yal'af. Ni boona ga yal'af, ni si hin ga a naŋ. To, wane kulu zunuba da boro duumi a teeyaŋ ga, hari kaŋ ra ga boro jindaw no. Yaadin no. Wa minha annahu yansalikhu min alqalbi istiqbahuha, fatasiru lahu aada, fala yastaqbihu min nafsihi ru'yata annasi lah, wala kalamahum fih. A ne a go masiibey ra kaŋ zunuba ga te. Hay kulu kaŋ ga ti meeri nda jaasay kaŋ go zunuba teeyaŋo ra, to, zunuba da a ba ni fundo ra, a ga meero din, a ga ka ni bina ra. Ni si di kaŋ meeri no. Mate kulu kaŋ cine baji hayyaŋ ga meeri nd'a, da balaawu kaŋ ra a ga boro daŋ, da haawandiyaŋ kaŋ ra a ga boro daŋ, da kayna kaŋ ra a ga ni tutay, ni ga di kaŋ manti taali fo no. Hasaraw kulu kaŋ go baji hayyaŋ ra, ni si di a. Wala da i ne zina, mate kaŋ cine zina ga boro darza zeeri nd'a, da mate kaŋ cine a ga boro alforma zeeri nd'a, da mate kaŋ cine a ga hin ga dooru candi ga ka ni ga, wane wo kulu ni si di a. Ni ga di kaŋ zina wo goy hanno kulu si no kaŋ to r'a. Hala a ma to nangu kaŋ ba borey go ga di ni go ga a te no, za day ni ga tugu ga a te, ni bina ga hamburu-hamburu. To, hino da ni meeri, da ni laala goy meera teeyaŋo ra, a ga to nangu kaŋ hino haawi si ni di ba borey go ga di nin no. Za ni ga tugu ga zina, kala hino karara mo da mo, ni ga cabe borey se kaŋ ni wo zina teeri no. Haawi bayaŋ kulu si. Ba borey go ga di nin no, wala ba i salaŋ ni se no, ni si ga ma. Ni ga ne, kaayi, araŋ si faham no, araŋ si bay no. Wa haza inda arbabil fusuq huwa ghayatu tahattuk wa tamamu ladha. Subhanallah. Ibn Qayyim ne, wo-ne wo dumo, faasikey, borey kaŋ ga ba faasikitaray, nga day ga ti ngey wo do waybora to nangu kaŋ a ga Irkoy alformay kortu. A to canfa nooya. A to nangu kaŋ a go ga ma Irkoy ganayaŋ, Irkoy kutayaŋ kaani. Hatta yaftakhira ahaduhum bil ma'siya. Hala a ma to nangu kaŋ ni ga di Irkoy kutako, a ga to nangu kaŋ hino a go bolsay no, a go fooma no da nga Irkoy kutayaŋo. Ni ma di bora ma kubay da nin, a ma di wayboro fo, a ma ne, ni go ga di wayboro filaana, ay wo ay banda me. Kala a ga haaru no. Baani, ay wo wayboro si mongo ay se. Manga, wayboro ga kayna. Ay wo Zaydu wayboro kala day, day manti a muraadu. A go ga di kaŋ ga to. Wala a ma ne, ay wo nangu kaŋ ni go ga di ay baji wo, ba casier fo ay ga hin ga hã. Ba bi fo cine ay ham casier fo. O, iri nda boro fooyaŋ te concours. Ay no ga ɲeme. Ni mana bay no. Nangu kaŋ ay to baji haŋyaŋ ra. O, subhanallah. Ni di wo-ne wo, Irkoy kutayaŋo masiiba kaŋ ra no bora jindaw. Wa yuhadditha biha man lam ya'lam annahu amilaha. Kala a ma to nangu kaŋ ba bora si batama ra. Ba laabu fo ra no a koy ga taalo te, kulu da a ka ga deede ni se. A ma ne, hey, bi cine ka, ay cora, ay ma ci ni se. Bi cine ni mana bay hari kaŋ ay te no. Ya-cine no ay te me. Subhanallah. Hala a ma to nangu kaŋ a ma ne, ya fulan, amiltu kaza wa kaza. Wa haza darbu minan nas la yu'afawun. Borey wo dumey, Irkoy si yaafandi i zunubey kaŋ i go ga te. Wa tusaddu alayhim tariqu tawba. Tuubi meyo bumbo no, fonda no Irkoy ga daabu i se. Wa tughlaqu anhum abwabuha fil ghalib. Borey wo baayaŋ ga da bora bina kogo ga to nango cine, ni ga di tuubi meyey bumbo no Irkoy ga daabu bora se. Mate kaŋ day Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a ne, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Wa inna min al-mujaharati an yastura Allahu ala al-abd, thumma yusbihu yafdahu nafsahu wa yaqulu, ya fulan, amiltu yawma kaza wa kaza, kaza wa kaza, fayahtiku nafsah, wa qad bata yasturuhu rabbu. Borey wo dumey, Irkoy subhanahu wa taala si yaafa. Irkoy diya ne nga al'umma ra, boro kulu kaŋ na zunubi te, ni tuubi ga fun zunuba ga, Irkoy ga a yaafa ni se. Kala may? Kala boro kaŋ ga bangandi. Irkoy diya ne a go bangandiyaŋ ra, nin adamayze, Irkoy ma ni boŋ gu daabu ciino ra kaŋ ni koy ga zunuba goyo te. Boro kulu mana di nin, boro kulu mana bay kaŋ ni n'a te, kala ni cale furkey kaŋ ni nd'ey n'a te. Hino susuba ra ni ma biya, ni ma ka ga deede hari kaŋ ni te. A ma ne, hey, filaana, ni mana bay bi cine ay te ya-cine, ay te ya-cine. To, boro koy, Irkoy si a yaafa nda zunuba kaŋ a te. Zama a to darza ra zunubi teeyaŋ ra. Yaadin no a go zunubey masiibey ra, wa minha anna kulla ma'siyatin min al-ma'asi, fa hiya mirathun an ummatin min al-umam allati ahlakaha Allahu azza wa jal. A wasa hinne masiiba Irkoy kutayaŋ se, Irkoy kutayaŋ kulu kaŋ ni go ga di anduɲɲa ra. A manti kala al'umma jinay kaŋ yaŋ bisa, kaŋ Irkoy n'i halaci, i wane tubando no kaŋ i tubu ga dira ga naŋ borey se. Zunubu kulu kaŋ hunkuna borey go ga te, to, déjà al'umma fooyaŋ jin ga bisa kaŋ ga borey na tubu. Fallutiyatu mirathun an qawmi Lut. Lutiyataray, kaŋ ga ti alboro ma nga cale albora ceeci. Wala assihaq, wayboro ma nga cale waybora ceeci. I ga zina nda care, wala i ga goy meeri te nda care. I ga ne dandawdu, homosexuel, wala pédé. Borey wo, i goyo kaŋ i go ga te, manti kala Annabi Lutu borey goyo no kaŋ i tubu i ga. Yaadin no, wa akhzul haqqi bizzaid wa daf'uhu binnaqis mirathun an qawmi Shu'ayb. Boro ma neesiji zabu, alhaku waani ma zabu, yaadin no, wo kaŋ mana kubay ni ma no bora se, wane manti kala Annabi Shu'aybu borey tubando no kaŋ i tubandi ga dira ga naŋ borey se. Wal uluwu fil ardi bil fasad mirathun an qawmi Fir'awn. Boro ma ka ga boŋ sambu beene laabo ra, ga fundi beeray, ga hasaraw te. Alfa wane Firawna nda nga borey tubando no kaŋ i tubu ga dira ga naŋ borey se. Wattakabburu wattajabburu mirathun an qawmi Hud. Fundi beeray, da bora go nga boŋ sambu hay fo, da jinde gaabay, manti kala Annabi Hudu borey tubando no kaŋ i tubandi ga dira ga naŋ borey se. Yaadin ga, zunubu kulu kaŋ ni go ga miila ni go ga te hunkuna, da korta no borey na ni jina ga, da zina no borey na ni jina ga, da lutiyataray no borey na ni jina ga, yaadin ga masiiba bambata no, manti goy hanno no ni go dondon. Yaadin no, ومنها أن المعصية سبب لهوان العبد على ربه وسقوطه من عينه. Subhanallah. Alfa wane hinne wasa masiiba. I ne Irkoy kutayaŋ, a go masiibey kaŋ a ga candi ga ka boro ga, a ga ta ni darza ma kaŋ Irkoy moyzey ra. Ni haw ma fun Irkoy do, a ma te kaŋ ni sinda darza Irkoy do. Zama mate kaŋ Hasanul Basri ne, هانوا عليه فعصوا، ولو عزوا عليه لعصمهم، وإذا هان العبد على الله لم يكرمه أحد، كما قال الله تعالى: ومن يهن الله فما له من مكرم. Imam Hasanul Basri a ne, borey, Irkoy n'i dokkoray, i ga te boro jaasante Irkoy do, a se no i go ga Irkoy kuta. Zama doŋ da borey gonda darza Irkoy do, doŋ Irkoy g'i batu ga waani i ma nga kuta. Yaadin ga, waati kulu kaŋ Irkoy baɲɲe, a dokkoray Irkoy moyzo ra, Irkoy si a ta boro fo m'a beerandi. Wo-din se Irkoy ne, boro kulu kaŋ Irkoy na dokkoray, boro fo si no anduɲɲa ra kaŋ ga a no darza, kaŋ ga a no jeeray. وإن عظمهم الناس في الظاهر لحاجتهم إليهم أو خوفا من شرهم، فهم في قلوبهم أحقر شيء وأهونه. Waati kulu kaŋ adamayzey go ga Irkoy kutako, i go ga a beerandi zama se i gonda muraadu a ga. Bora noorukooni no, wala bonkooni no, Irkoy kutako. Ni ga di borey ga koy ga taba-taba ga ngey boŋ dokkoray a se. I go ga a sambu boro beeri. To, wala i ga hamburu a wane zaaro, bonkoonitaray no go a se, da ni gaara a se, kulu a ga ni leemunandi. A ga ni wi, wala a ma ni daŋ kasu, wala a ma ni dorandi. Wo-din ma ga ni ga ni boŋ kaynandi a se, ga a sambu beene, ga a respecter. Wiiza day, borey din kaŋ yaŋ go ga cabe kaŋ ngey go ga a beerandi, i fundey ra a te boro jaasante i do ga bisa boro kulu. Wala manti yaadin no go ga te, alsilaamey? Amma boro kaŋ ga Irkoy gana, boro kaŋ ga hamburu Irkoy, beerandiyaŋo kaŋ ni ga di i ga te a se, zama se Irkoy do a gonda darza se no i go ga a beerandi. Bora kaŋ go ga a beerandi fundo ra, ni ga ka gar kaŋ a darza go a do se no a go ga a beerandi. Zama a sinda hina fo kaŋ ga a tilasandi a ma nga gana, wala a ma nga beerandi. Yaadin no, a go zunubey masiibey ra, أن العبد لا يزال يرتكب الذنب حتى يهون عليه ويصغر في قلبه، وذلك علامة الهلاك. A go zunuba masiibey ra, nga no ga ti ni ga di Irkoy baɲɲa, a si fay. A ga soobay ga zunuba yaŋ te, kala a ma to nangu kaŋ zunuba teeyaŋ ga dogon a se. Kala a ma to nangu kaŋ nga wo fundo ra, zunuba teeyaŋ manti hay kulu no. To, wane wo manti kala halaci alaama neeya. Bora ga ba ga halaci day no da wane to a ga. Zama فإن الذنب كلما صغر في عين العبد عظم عند الله. Zama zunubo wo, ba ikayna no, da day a beeri ni fundo ra, ni go ga a dokkoray, to, Irkoy do a wane misa ga beeri. Zama Irkoy ne: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Araŋ go ga a sambu hari dokkorante, wiiza misa ga beeri Irkoy do. Wo-din se Irkoy diya, صلى الله عليه وسلم, a ne: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه في أصل جبل يخاف أن يقع عليه، وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب وقع على أنفه، فقال به هكذا فطار. Irkoy diya ne, cimandiko wo, waati kulu kaŋ a na nga zunubi goy, to, zunuba mate kulu kaŋ a ga kayna nd'a, a go ga a sambu ibambata fo, sanda day tondi beeri neeya kaŋ ga ba ga kaŋ a boŋ. Amma munaafici wo, mate kaŋ cine a ga zunubi dokkoray nd'a, sanda day boro kaŋ hamniize no ka kaarum ni niina boŋ, kulu ni te a se ya-cine. Hamniizo day si nga do, ifo no? Ifo no hamniize ga nga boro dorandi? To, yaadin cine no bora go ga zunubi sambu nd'a. Subhanallah. Yaadin no a go zunubey hasarawey kaŋ i ga te. Alfagey ne, zunubi masiiba ga to nangu kaŋ ba dabbey kamba si fun. Maana ba dabbey, iri zunubey ga hin g'i dorandi. ومنها أن غيره من الناس والدواب يعود عليه شؤم ذنبه، فيحترق هو وغيره بشؤم الذنوب والظلم. Zunubey balaawo ga to nangu kaŋ adamayze jarey kaŋ yaŋ mana zunuba te, da dabbey kaŋ yaŋ go laabo ra, i kulu day zunuba masiiba da balaawo ga kaŋ i boŋ. A ga ka ga zumbu i boŋ g'i kulu kubay. Subhanallah. Wane wo fa, hari no kaŋ boro kulu kaŋ na laasaabu ni ga di a. Laabu kulu kaŋ ra Irkoy kutakoy ba, ba boro hanno yaŋ go no, Irkoy ga hin g'i halaci. Subhanallah. Yaadin no, ومنها أن المعصية تورث الذل ولا بد. Irkoy kutayaŋ, A ga ta boro ma dokkoray, boro ma te boro jaasante, boro ma kayna. Wo-ne sikka kulu si a ra. Zama fa inna al-izza kulla al-izza fi ta'ati Allahi ta'ala. Zama jeeray kulu, darza kulu ni si du a kala Irkoy ganayaŋ ra. Zama man kana yuridu al-izza, falillahi al-izzatu jami'a. Boro kaŋ ga ba jeeray, Irkoy do no jeeray go. Irkoy ganayaŋ ra no ni ga du jeeray. Yaadin ga boro ma jeeray nda darza ceeci Irkoy ganayaŋ ra. Boro ma mooru Irkoy koteyaŋ, ni ma si kayna. Wo-din se alfaga fo ne, ra'aytu adh-dhunuba tumitu al-qulub, wa qad yurisu adh-dhulla idmanuha. Wa tarku adh-dhunubi hayatu al-qulub, wa khayrun li nafsika isyanuha. Wa hal afsada ad-dina illa al-muluk, wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. A ne ay di kaŋ zunubey wo, ngey no ga borey biney wi. A go balaawey kaŋ zunubi ga te, a ga boro bine wi. Yaadin no, da boro duumi zunubi teeyaŋ ga, a ga kayna candi ga ka boro ga. Zunuba naŋyaŋ, nga no ga ta boro baafuna, boro bina ma baafunay, baafunay hanno. Yaadin ga, ma kookari, wo kaŋ ga te ni wane fundo se gomni, nga no ga ti ma fanda zunuba. Zama hay kulu no mana bonkooney sara, hay kulu no mana, bi maana alfagey nda Irkoy ganakoy sara kala day zunuba. Subhanallah. Wala hay kulu no mana borey sara kala bonkooni yaamey. To, wo-ne wo, a kulu go Irkoy koteyaŋ masiibey ra. Yaadin no a go i ra, anna al-ma'asi tufsidu al-aql. Irkoy koteyaŋ, a ga boro lakkalo sara. Lakkal follonko kaŋ Irkoy na ni no, ni ga di ga Irkoy kote ga to nangu kaŋ ni lakkalo ga sara. Fa inna lil aqli nuran, wal ma'siyatu tutfi'u nur al aql, wala budd. Zama adamayze fo kulu ni wane lakkalo din Irkoy na no annuura. To, Irkoy koteyaŋ no ga lakkalo annuura din tuusu. Wo-din se adamayze ma mooru Irkoy koteyaŋ, gomni kulu no boro si du Irkoy koteyaŋ ra. Wa minha anna adh-dhunuba idha takatharat tubi'a ala qalbi sahibiha. A go masiibey kaŋ zunuba ga candi ga ka boro ga, waati kulu kaŋ zunubey ba gumo, to, kulu a ga ta no Irkoy a ma boro bina daabu. A ga to nangu kaŋ hino ni bina si gomni bay. A si gomni, a si ba gomni kala day zaari no a ga ba. A ga gomni yankar no. Subhanallah. A go zunubey wane masiibey ra, anna adh-dhunuba tudkhilu al-abda tahta la'nati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy koteyaŋ, a ga bannya tutay a ma furo Irkoy diya laalo cire. Fa innahu la'ana ala ma'asin wallati ghayruha akbaru minha. Zama Irkoy diya na boroyaŋ laali, ifo ma ga zunubi fooyaŋ teeyaŋ se. Yaadin ga, boro ma mooru zunubi teeyaŋ, ni ma si koy ga furo laaley ra. Zama fa la'ana al-washimata wal-mustawshima, wal-wasilata wal-mustawsila, wan-namisata wal-mutanammisa. Irkoy diya laali wayboro kulu kaŋ a ga, bi maana hayo te, ifo no i ga ne, sukayaŋ. Da bora kaŋ se i ga sukayaŋo te, Irkoy diya na laali. Yaadin no da wayboro kaŋ ga nga mo hamney ka, wo kaŋ ga te épilage, da bora kaŋ se i ga a te, da bora kaŋ ga a te, i kulu Irkoy diya n'i laali. Yaadin no i laali wayboro kaŋ ga nga hamno dabu nda hamni waani fo, da bora kaŋ ga dabuyaŋo te. Wo-ne kulu ni di zunubayaŋ no kaŋ ga ta Irkoy diya ma boro laali. Irkoy diya laalo mo, da bora furo a ra, sikka kulu si no, laalo ga to bora ga. Kala bora ma tuubi ga naŋ. Wa la'ana akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahida. Yaadin no Irkoy diya laali boro kulu kaŋ ga riba ŋwa. Irkoy diya na laali. Riba ga ti garawey kaŋ borey koy ga sambu bankey ra. I ma tonton ni se faa'ida, intérêt. To, wo-ne wo riba no. Da wane mayey ga ba gumo, alfagey na borey fongandi nd'ey, borey baayaŋey kulu ga a bay, kala day boro kaŋ wangu. To, borey kaŋ ga goy wane te, Irkoy subhanahu wa taala n'i laali. Yaadin no boro kaŋ i ga wakiilandi a ma koy ga riba te, Irkoy na laali. Bora kaŋ ga hantum ga shayda, da shayda koy, i kulu Irkoy n'i laali. Wa la'ana al-muhallila wal muhallala lah. Irkoy diya laali boro kaŋ ga koy ga wande waani hiiji kaŋ fayyaŋ hinza go i gama ra, a ma du ga halal kurɲo se. Da bora kaŋ na te, da bora kaŋ si na te, i kulu Irkoy diya n'i laali. Yaadin no Irkoy diya laali, wa la'ana as-sariq. boro kaŋ zay no, Irkoy na zay laali. Wa la'ana sharibal khamr, wa saqiha, wa asiraha, wa mu'tasiraha. Irkoy diya laali baji hanko, da bora kaŋ se i ga bajo soogu, da bora kaŋ ga bajo musay, da bora kaŋ si ga musay, wa ba'iha wa mushtariha, da bora kaŋ ga day, da bora kaŋ ga neera, borey wo kulu i n'i laali. Wa akila thamaniha wa hamilaha wal mahmulata ilay. Da bora kaŋ ga baji nooru ŋwa, da boro kaŋ ga bajo sambu ga konda, da bora kaŋ si ga sambu ga konda baaray ra, borey wo kulu Irkoy diya n'i laali. Wa la'ana man ghayyara manara al-ard wa hiya a'lamuha wa hududuha. Irkoy diya laali boro kulu kaŋ ga laabo alaamey, ni g'i barmay ga ka mate kaŋ i go. Farey wane hirray, fondey hirray, ni go ga furo, wala parcelley, ni ma furo windi waani ra ga zamba. To, boro kaŋ ga wane te, Irkoy diya n'a laali. Wa la'ana man la'ana walidayh, Irkoy diya laali boro kulu kaŋ ga nga heera hinka laali. Wa la'ana man ittakhadha shay'an fihi ar-ruh gharadan yarmihi bis-sahm. Boro kulu kaŋ ka ga hari di ga te gu, ni du cirayze ga ka ga daŋ ni jine ga di ga jindaw kala a ma bu. To, ni mo Irkoy diya na ni laali mate kaŋ Irkoy diya bangandi. Wala ni n'a jindaw da yaaji. Wa la'ana al-mukhannithina min ar-rijal wal mutarajjilati min an-nisa. A na alboro dommey laali, alboro kaŋ ga nga boŋ himandi nda wayboro, alboro kaŋ ga wayboro jogolo daŋ, wayboro bankaaray daŋ, wala wayboro kaŋ ga alboro bankaaray daŋ, Irkoy diya n'i laali. Ni di wane kulu zunubi goyyaŋ no kaŋ a na masiiba candi ga ka bora ga. Yaadin no a go borey kaŋ Irkoy diya laali ra, wa la'ana man dhabaha li ghayri Allah. Irkoy diya laali boro kulu kaŋ na alman wi jinni se wala takahari fo se kaŋ manti Irkoy, shirku no. Wa la'ana man ahdatha hadathan aw awa muhditha. Irkoy diya laali boro kulu kaŋ na hari taji sintin, bid'a. Wala binde ni na bid'a ize no tuujayaŋ do, nangu kaŋ a ka ga lamba. Wa la'ana al-musawwirin, da footo sambukoy mo, Irkoy diya n'i laali. Wa la'ana man amila amala qawmi Lut, da boro kulu kaŋ na annabi Lutu borey goyo dumo te, luwaat, dandawdu, Irkoy diya n'a laali. Yaadin no, wa la'ana man sabba abahu wa ummah. A laali boro kulu kaŋ na nga baaba da nga ɲa wow g'i laali, boro koy mo Irkoy diya n'a laali. Wa la'ana man ata bahimatan, subhanallah. Irkoy diya laali boro kaŋ ga koy alman ga, boro kaŋ ga koy ga morgu nda dabba. Araŋ ga bay borey kaŋ yaŋ saytaano duway, i ga ne kaŋ da bora koy ga morgu nda farkay, to, da boro kulu mana di nin, kulu ni ga te arzaka. Boro yaŋ koy ga morgu nda dabba, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakkal sarayaŋ se fa. Alman kaŋ ni bisa farkay wala hansi, wala annasaarey kaŋ hunkuna, daama ngey wo sinda addiina, ni ga di i ga ka i ma ne wayboro neeya hansi no ga morgu nda wala fo no, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To, borey wo Irkoy diya n'i laali. Yaadin no, wa la'ana man wasama dabbatan fi wajhiha. Irkoy diya laali boro kulu kaŋ ka ga alaama yaŋ ka dabba wane monduma ga. Hay fooyaŋ go no kaŋ ni ga di ga soobay ga tuusu dabbey ga, ga, mate ni ga ne, korti ka i ga. Irkoy diya laali borey kaŋ ga wane te. Yaadin no, wa la'ana man darra musliman aw makara bih. Irkoy diya laali mo boro kulu kaŋ na alsilaama dorandi, wala a na dabari zaaray te ga alsilaama zamba, boro koy Irkoy diya n'a laali. Yaadin no, wa la'ana zawwaratil quburi wal muttakhidhina alayha al masajida was suruj. Irkoy diya laali wayborey kaŋ yaŋ ga koy ga saarayey zuure, kaŋ ga koy ga ye. Yaadin no i ga ka ga saarayey di ga te jingar nangu do. Wala binde i ga kate fitilla yaŋ ga sinji saarayey boŋ. Hayo wo kulu, boro kulu kaŋ g'i te, Irkoy diya n'i laali. Wa la'ana man afsada imra'atan ala zawjiha. Irkoy diya laali boro kulu kaŋ na wayboro sara a kurɲo ga. Nin no te sababu ni na waybora turandi ga hari din lakkalo ra, a ma ka ga turu kurɲo ga. Kala a ma ne nga si goro nga kurɲo kwaara. To, ma bay kaŋ Irkoy diya na ni laali. Aw mamlukan ala sayyidih, wala bannya no ni n'a turandi a wane koyo ga. Wa la'ana man ata imra'atan fi duburiha. Yaadin no Irkoy diya laali boro kulu kaŋ koy nga wande ga banda ra haray. Wa akhbara anna man batat muhajiratan li firashi zawjiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih. Yaadin no Irkoy diya a laabaarandi kaŋ wayboro kulu kaŋ kani ciino ra, a mooru kurɲo naŋ kaniya, to, malaa'ikey ga hanna ga laali no kala susubay. Wayboro kaŋ ga daari haw kurɲo se. Wa la'ana man intasaba ila ghayri abih. Yaadin no boro kulu kaŋ na nga boŋ damba ga koy baaba waani ga kaŋ manti a baaba. Borey wo kulu Irkoy diya n'i laali. وأخبر أن من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه. Irkoy Diya na iri laabaarandi, boro kulu kaŋ na zaama sambu wala guuru sambu nga cale ɲaaka fo sina ga, ga ne nga ga a kar wala nga ga a wi, boro koy Irkoy na laali, malaa'ikey go ga a laali. ولعن من سب الصحابة. Yaadin no Irkoy Diya laali boro kulu kaŋ ga sahaabey wow. Shi'a izey nooya kaŋ sinda goy kulu kala Annabi sahaabey wowi. To, borey wo laali hari yaŋ no. Ni di wane kulu zunubi yaŋ no kaŋ manti borey kulu kaŋ Irkoy laali no bo. A'a, wane i kayna day no kaŋ alfaga ci iri se. Yaadin no a go i ra, a ne, وقد لعن الله من أفسد في الأرض وقطع رحمه. Irkoy laali mo boro kulu kaŋ na hasaraw te laabo ra, Irkoy na laali. Irkoy ga laali mo boro kulu kaŋ ga hassandi hina pati. وآذى رسوله صلى الله عليه وسلم. Irkoy laali boro kulu kaŋ na nga dorandi, wala bora na nga diyawo dorandi. Boro kulu kaŋ ga Annabi dorandi, ni ga Irkoy dorandi, to, ma bay kaŋ Irkoy na ni laali. ولعن من كتم ما أنزل الله سبحانه من البينات والهدى. Ibn al-Qayyim ne, yaadin no Irkoy laali boro kulu kaŋ tugu haya kaŋ Irkoy zumandi Alkur'aana ra ga tun hujja bangantey da kanda, ni n'a tugu, ni mana bangandi, bayra go ni se, ni n'a tugu, ma bay kaŋ Irkoy ga ni laali. Yaadin no, ولعن من جعل سبيل الكافر أهدى من سبيل المسلم. Irkoy laali boro kulu kaŋ di kaŋ cafarey fonda a boori ga bisa alsilaamey fonda. Yaadin no, ولعن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات بالفاحشة. Irkoy ne Alkur'aana ra nga laali mo, borey kaŋ yaŋ ga wayboro hanney din kaŋ yaŋ ga forgay ga fun zina ga, kaŋ yaŋ cimandiko yaŋ no, kaŋ yaŋ go ngey hiijay ra, i go ngey bongu daabey ra, ma ka g'i tuhuma, ga taari i ga, ga haw i ga, ga ne zina teeri yaŋ no. Boro kaŋ ga wane wo te, Irkoy na laali. Ni ma di hijaaba daŋko, ma ne, wa si di ay bo, zina teeri kulu si i banda. To, boro kaŋ ga wane te, Irkoy na laali. ولعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل. Irkoy Diya laali alboro kulu kaŋ ga wayboro bankaaray daŋ. Irkoy Diya na laali. Wayboro kaŋ ga alboro bankaaray daŋ, Irkoy Diya na laali. ولعن الراشي والمرتشي والرائش وهو الواسطة في الرشوة. Yaadin no Irkoy Diya laali boro kaŋ ga nukkandi da bora kaŋ i ga nukkandi. Bora kaŋ i ga corrompre, le corrompu et le, ifo ni ga ne binde, le corrompu. Corrompeur da corrompu, i kulu Irkoy Diya n'i laali. Bora kaŋ ga nukkandi da bora kaŋ i ga nukkandi. Subhanallah. ولعن على أشياء أخرى غير هذه. Annabi na boro yaŋ laali day zunubi yaŋ teeyaŋ boŋ kaŋ manti wane yaŋ kaŋ iri filla. Yaadin ga ni di wane hinne wasa, boro ma mooru Irkoy koteyaŋey wo fa. Hay kulu kaŋ i ne Irkoy subhanahu wa taala ga boro laali a teeyaŋo ma ga, surtout alfagey na laasaabu a go zunubu beerey ra. A go zunubu beerey, ngey ga ti zunubu kaŋ Irkoy ne boro kaŋ na te, wala Irkoy Diya ne boro kaŋ na te, Irkoy na laali. To, wane ga cabe kaŋ zunubu beeri yaŋ no. Yaadin no a go masiibey kaŋ Irkoy koteyaŋ ga kate, ومنها حرمان دعوة رسول الله ودعوة الملائكة. Waati kulu kaŋ boro ga Irkoy koteyaŋ te, a ga ni ganji Irkoy Diya ŋwaara kaŋ a te nga al'umma se. A ga ni ganji mo malaa'ikey ŋwaara kaŋ i ga te Irkoy tama hanney se. Kaŋ da boro ga Irkoy gana, malaa'ikey ga gaara ni se no, Irkoy ma yaafa ni se, Irkoy ma ni suuji. Annabi mo ga gaara ni se, Irkoy ma suuji boro kaŋ te ya-cine, Irkoy ma suuji boro kaŋ na Irkoy ganandi ya-cine. To, yaadin ga nin kaŋ ga Irkoy kota, ni ga zunubu te, ni si du annabi adduwa. Yaadin ga, a go hala ga ka sohõ, zunubey, i wane masiibey ra, da i wane balaawey ra kaŋ i ga kate, ومن آثار الذنوب والمعاصي أنها تحدث في الأرض أنواعا من الفساد في المياه والهواء والزرع والثمار والمساكن. إنا لله وإنا إليه راجعون. Alfagey misa ga hamburandi. A go hasarawey da ce banda kaŋ zunubey ga dira ga naŋ, da Irkoy kuteyaŋey laabo ra, a ga daŋ laabo ra hasaraw iri-iri, ba haray kaŋ iri ga haŋ ra hasarawo ga furo. Hawo day kaŋ ga faaru, hasaraw ga furo a ra, zeemirey hasaraw ga furo i ra, tuuri-izey kaŋ zeemirey ga zayandi, hasaraw ga furo i ra. Batamey kaŋ ra iri ga goro, iri windey, iri fuwey, hasaraw ga furo i ra. Wane iri ma laasaabu ga di, haro bumbo kaŋ ni ga haŋ hunkuna, da ni ka guna albarka si a ra mate kaŋ waato haray gonda albarka. Wala manti yaadin? Yaadin no batamey bumbey ni ga ka gar barmay yaŋ te i ra. Batama kaŋ waato ni ka gar batama goray ga kaanu, haw kaana ga faaru, yeeni kaana ga du nin, hunkuna ni ga di dungay day no nda balaawo, nda kusa. Hala nda laabey kaŋ waato i si kusa bay, da hari ga ba ga kaŋ, hunkuna kusa no ga tun. Balaawo. Nangu kaŋ waati kulu hari ga kaŋ ni ga di haro ga zabu. Climat si boori, mate kaŋ waato a ga boori nd'a. To, wo-ne kulu iri kukkuteyaŋ masiibey no. Kaŋ annasaarey ma ka i ma ne, réchauffement climatique, réchauffement climatique. Réchauffement climatique kulu si no. Zunubey day ga ti réchauffement climatique. Oh, ngey no na climat wo barmay. Subhanallah. Zama mate kaŋ Irkoy ne, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Way hasaro bangay gura ra, hasaro bangay teeko ra, ifo ma ga? Alfa nda hasaraw nda goy meerey kaŋ adamayzey kambey go goy. Irkoy ne hasarawo bangay, manti hay fo kulu se kala day i ma borey tabandi goyey kaŋ i go te din. Jara, zunuba taalo, nga no Irkoy go ga borey di nd'a. Hambagar i ga tuubi ga ye ga ka Irkoy ga. To, a wasa hinne balaawo, boroyaŋ ne i fassara kaŋ ظهر الفساد في البر والبحر, nga no ga ti baafuna ga caada. Albarka ga fatta arzakey ra. Sanday no nda balaawo, mate kaŋ hunkuna anduɲɲa ra, laabu kulu kaŋ ra ni koy, kambu kulu kaŋ ra ni koy, ni si ma day kala borey ma ne, subhanallah, إنا لله وإنا إليه راجعون. Mate no fatawco, a si ga kaanu? Mate no gaaham baano, baani hanna si? Mate no lakkal kanay, lakkal kanay hanna si? Nangu kulu haray gomni si no, nangu kulu haray kaani si no. Ni mana du lakkal kanay kaŋ waato go ni se kaŋ ni ga donda. Ni mana du gaaham baani kubante kaŋ waato borey gonda gaaham baani. Ni mana du arzaka hanna kaŋ ni ga ni muraadey te nd'a. Nangu kulu haray, ça ne va pas. Nangu kulu haray, haya si ga te day no. Mushkila, mushkila, mushkila. Wala mashakil. Problème sur problème. Subhanallah. To, wo-ne wo kulu, ifo no ga a candi ka borey ga? Zunubey. La'alla boro fo ga maamaaci. A ma ne, to, cafarey laabey wo, may no toorey zunubi teeyaŋ? Ngey ya iri ga di kaŋ sanda day Irkoy si g'i di no. La, boro kulu no Irkoy si ga gurzugay ga to cafarey. Zama waati kulu araŋ go ga ma informationey ra, laabaarey ra, i ga ne araŋ se kaŋ laabu filaana, laabo zinji, wala? Cafarey laabey ra, wala a mana te? Laabu filaana, hari no ka, wala haw laalo, nga no ka ga soobay ga batamey tutubu Amerika ra, wala Europe ra, wala Asie ra. Nangey wo day no ni ga ma balaawey wo dumey. Ni bay ga ma Afrika ra nangu kaŋ i ne volcan fatta, wala i ma ne laabo no bare nda borey, wala laabo no warbu, wala laabo zinji. Ni si tara ga maar'a Afrika ra. Mais cafarey din laabey ra, balaawu laaley wo dumey kaŋ d'i ka zaari folloŋ ra, jinay kaŋ i ga tutubu, تدمر كل شيء بأمر ربها no. Hay kulu no ni si di ma cindi. Wo-ne bumbo balaawu yaŋ no, wala iri si g'i laasaabu no? To, cafarey day no Irkoy go ga gurzugay. Han fo Irkoy m'i gurzugay nda nooru jaŋay. Ni ma di laabu filaana, annasaarey laabu no kaŋ gonda arzaka, zaari folloŋ i ma ne économie wo warbu, a tutubu, hay kulu si no kala sanday. Wo-ne kulu balaawu yaŋ no. Da ni ye ga ka iri mo do haray, nin kaŋ ga ti alsilaama, zunubi yaŋ go no kaŋ da ni go g'i te, Irkoy si naŋ ni ga garaw, a ga ni kar d'i goobo. To, ni di wo-ne kulu, zunubey masiiba no. Yaadin no, a go zunubey masiibey ra. وأما تأثير الذنوب في الصور والخلق، فقد روى الترمذي في جامعه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خلق الله آدم وطوله في السماء 60 ذراعا، فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن. A go hasarawey kaŋ zunubey ga te borey ga, ba borey takarey ra, alfa barmayaŋ ga te. Mal formé yaŋ, prématuré yaŋ, waato iri si bay. Wala araŋ g'i bay? I ma zanka hay nda leebu cindi kaŋ dumo hunkuna borey go ga di. Wala zanka kayna ni ma di za i na hay, way doori no i na hay nd'a. Atakiriya i na hay nda danawtaray. Atakiriya, ni ga di takaro, i ma ne doori filaana no i na hay nd'a. Waato wo-ne yaŋ kulu si no. To, za borey assuurey do haray, barmayyaŋ ga te. Borey takaro do haray, barmayyaŋ ga te. Hala a ma to nangu kaŋ ba ŋwaarey kaŋ borey ga ŋwa, barmayyaŋ go te i ra. Kaani kaŋ dumo ni ga ma ŋwaaray ra, waato hunkuna ni si maaray, wala ni ga maaray? Ŋwaaray beera kaŋ dumo go i se, waato hunkuna i si no. Da ni na hayni guna, waato hayniize, nga nda hunkuna hayniize, m'i mukaarana, m'i deedandi ga di hala i ga saba. Da ni sambu ba nooru kaŋ hunkuna nga no borey ga faham nd'a, seefa follonka. Hari kaŋ waato 500 seefa ga ni no, hunkuna ba 10 000 francs seefa si ni no nd'a. Wala manti yaadin? Albarka go no wala a si no? Albarka ban. Subhanallah. To, yaadin no, a go zunubey masiibey ra, kaŋ i ga te zama i ga ba gumo, a go i ra dhahabul haya, alladhi huwa maddatu hayatil qalb. Alfa, zunuba ga to nangu kaŋ haawi bayyaŋ wo ga fatta boro ga. Ni ga haawi wi no, ni ga a wi, ni ma boŋo ŋwa. Ni ga te boro kaŋ ni wo, ni si haawu boro kulu, ni si jalla boro kulu ga, zama ni bina kogu, zunubey na ni halaci. Irkoy diya ne, inna mimma adraka annas min kalami nubuwwati al-ula, idha lam tastah fasna' ma shi'ta. A go hikma sanney kaŋ borey ka ga gar ga tun annabiyaŋ ma jinay ga, kaŋ i ne adamayze da day ni wo ni si haawi bay, to ma te hay kulu kaŋ ni ga ba. Haawi wo nga no ga ti indaadamayzetaray. Haawi wo nga no ga ti boro bongu daabay. To, da day ni te boro kaŋ si haawi bay, to, soobay ga te hay kulu kaŋ ni ga ba. Yaadin no, Irkoy kuteyaŋ, a go i ra hala ga ka sohõ, nga no ga ti, an yarfa'a Allahu mahabatahu min qulubil khalq, wa yahunu alayhim, wa yastakhiffuna bih, kama hana alayhi amruhu wastakhaffa bih. Waati kulu kaŋ adamayze gaabu Irkoy kuteyaŋ ga, a ga ta Irkoy ma hayba kaŋ go a se, hamburu kuma kaŋ i hima ga hambura din, Irkoy ga a ka borey biney ra, a takaharey biney ra. Boro kulu si hambura. Borey kulu no ga a dokoray. Da i ne laabo jine funa no, da day i ma ne a ga zunubo yaŋ te kaŋ borey go ga di, ni ga di kaŋ a sinda valeur i do. Ba kaŋ jine funa no, i si ga di jine funatara. I ma ne jine funa no, a koy ga zina. Monduma fo dumi no borey ga a guna nd'a? I ga a beerandi? Wala i ma ne, laabo jine funa no, amma a na laabo arzaka zay, a te zay. I ga a beerandi? Wala a si ga adilay se, ni ga ka gar, wo-din ma ga borey ga ne ngey si a beerandi. To, waati kulu kaŋ bora go ga Irkoy kuta, wala i ma ne arzakante no, a si arzaka zakka ka, hala i ga a beerandi kwaara ra? A si bakar talkey se, hala i ga a beerandi laabo ra? Ni ga di i ga a dokoray no. Nga nda nga arzaka da a ka kay jama ra, i ga a jwa-jwa. Yaadin no a go masiibey ra, kaŋ Irkoy kuteyaŋ ga te, annaha tastad'i nisyana Allahi li abdi. Zunuba ga to nangu kaŋ Irkoy ga dirɲa ni ga. Irkoy ga ni naŋ, a ga fatta ni sanni ra. Nasullaha fa nasiyahum. Irkoy kutekoy i dirɲa Irkoy, Irkoy mo dirɲa i ga. Maana Irkoy si i sanni ra, a fand'ey noodin. Da i ne Irkoy dirɲa boro ga mo, ni bay kaŋ boro furku, boro muraado sara. Yaadin no a go hari kaŋ Irkoy kuteyaŋ ga te, nga no ga ti hala ga ka sohõ, alfa a ga ni ganji. A ga ni ganji rufqata salihin. Bi maana boro hanney bumbo ni si hin g'i hangasinay. Ni si di ga te coro. May yaŋ no ga te ni corey? Irkoy kutekoy, bandiyey, ize futey, ngey no ga te ni se coro. Ngey no waati kulu ni nd'ey ga haraka. Yaadin ga ni di Irkoy kuteyaŋ, a masiibey ga ba kaŋ a ga candi ga ka boro ga. Yaadin no a ga to nangu kaŋ Irkoy kuteyaŋ, annaha tud'ifu sayra alqalbi ila Allah wa dari al-akhira. Ni wane fundo bumbo no a ga ka Irkoy sanni ra. Ni si ba ni ma koy Irkoy do, ni si ba Allahara koyyaŋ, ni si ba buuyaŋ. Zama ni ga bay bone kaŋ ni go te, hala a ma to nangu kaŋ ni go yaadin day kala buuyaŋ ma ka ga ni gar. Yaadin no a go zunubey, i wane masiibey ra, annaha tuzilu ni'am wa tuhillu niqam. Zunubey ga Irkoy anneemey kaŋ a te ni ga, a g'i foobu ga ka ni ga. Anneema kulu kaŋ no, koytaray wane no, gaaham baani wane no, arzaka wane no, ni ga di anneema din Irkoy ga a ka. Waato a go ni ga, zama se ni laala Irkoy kute ra, Irkoy n'a ka. Gaaham baani no, ni soobay ga Irkoy kute nda zina nda hari kaŋ ga hima nd'a, ni ma di jante ma ka ga ni di. Gomno din kaŋ go ni ga a ban. Subhanallah. Yaadin ga iri ma kookari, mate kaŋ alfaga ne, idha kunta fi ni'matin far'aha, fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am, wa hutha bi ta'ati rabbil ibad, fa rabbul ibadi sari'un niqam. Waati kulu kaŋ ni go anneema ra, ni ma anneema din kur. Zama zunubey, i ga anneema foobu ga ka boro ga. Ma kookari anneema kaŋ Irkoy na ni no ma windi nda Irkoy ganayaŋ. Zama Irkoy wo fa, a wane gurzuga ga cahã nin kaŋ a na anneema daŋ ni ga, ni go ga a kota. Wa iyyaka wa zulma mahma istata'ta, fa zulmul ibadi shadidul waham. Ma kookari ga mooru toɲe ni hina deedando me cine. Zama fa Irkoy tamey toɲeyaŋo wo, a wane masiiba, a ga beeri. Yaadin ga boro ma kookari, ni ma gomney boobandi. Yaadin no a go Irkoy kotayaŋ masiibey ra, nga no ga ti ma yulqihi Allahu subhanahu wa ta'ala min ar-ru'bi wal khawfi fi qalbi al-'asi, fala tarahu illa kha'ifan mar'uba. A go masiibey kaŋ Irkoy kotayaŋ ga candi ga ka boro ga, nga no ga te ni ga di bora hamburkomay ra no a go, jooteyaŋ ra no a go, waati kulu a ga jijiri, waati kulu lakkalo ga tun, ifo ma ga? Way Irkoy kotayaŋo se. Za a di Irkoy tama hanney no ni ga di jijiriyaŋ ga du a. Ya wala boro kaŋ i go gaaray, da a kubay da alfaga hanno, sanda a si bay mate kaŋ nga ga te ga kay a ganda ra. Zama a ga bay taali no nga go te. A ga bay kaŋ albarka si nga ga. A ga bay kaŋ nga manti gomni teeko. To, yaadin ga wane wo kulu iri ɲa-ka-fo-siney, meeray wo nda balaawey wo kaŋ zunubi ga candi ga ka iri ga, iri ga care fongandi nd'a no iri ma du ga mooru zunuba. Iri ma ma hari wo da i ne a si boori, i na a wane jaŋ ga booriyaŋo cabe ni se, kulu a ga hima a ma ni hamburandi. A ma ta ni ma mooru Irkoy kotayaŋey, ni ma du ga hallasi, ni boŋo ma du ga kaanu, ni ma du ga du gomney kaŋ i ne boro ga du Irkoy subhanahu wa ta'ala ganayaŋo ra. Wo-din se, insha Allah, ne no lokaco n'iri no, ne mo no iri ga gaayi. Nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri nda araŋ kulu margu sufura ra. Nangu kaŋ iri hatta, a ma fun kala iri do da saytaana do. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray a ma yaafa iri se. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa barakatuh. Barakallahu fika wa ahsanallahu ilayka wa katharallahu amthalakum. Irkoy a ma bana nda gomni. Assalaama zama day loola ka diya, i go di nooŋo go ye ɲaŋ waazi di boŋo, a ye ɲa goro ka boori. Da i guna ka diya, nga go di waazi go no waani, cawrandiyaŋ go no waani. Da i na haŋga daŋ waazi wo se, a na ki heefa se zanda cawrandiyaŋ. A tama a ba ki afa, a ba ki afa cawrandiko. Ɲaŋ waazi ka take a boŋ. Cawrandiko no, a tamanna suba assemblée yaamu yaamu fo ma ka goro kaŋ na alfaga fo a taba ka berin laayi ka laayi ka laayi. A tama day c'est sûr day wallahi. Boro day wo ci Irkoy ma barka daŋ alfa wo ga. Boro day ga a ci. Allahumma se din ba Irkoy ŋwe ibere a bine tamanna ya wo. Ya assalaama zama lalle yaaro ko ŋwaanay alfa i se Irkoy ma bana nda gomni. Da i guna i na no l'heure complet. Heure fo a te ni complet. Amma a na toyyo. Ya na Irkoy, i go ŋwaanay Irkoy ga, a ma bana alheri. Kpe a ma ye naara kwaara baani. Kpe a ma naŋ heka se ni kurpay fe, a ma goro i boŋ ga. Durun wallahi heka kabu wo kurpay fe heka durun wo kaŋ naanu ni. Heka kabu wo kuru durun wallahi ko kaŋ naanu ɲe be boŋ no i go huna naani alfa. Irkoy day may faaba, ba kay kiki o, i ma tun ka ce i boŋ se. Waati ga Irkoy a may faaba. Irkoy ma barka daŋ ga Cheikh Souleymane Bonfere. Irkoy ma barka daŋ wo mo kaŋ wo goro ga haŋga daŋ ga, biya ne ka do i go geeno ni.